Sile zanlam caan kan peh sal ding i rundamnak ṭha sawn ti kha kan zoh ding i Hebru bung thumnak kan lut man lo sile thaisun ah bung thum le bung li kan peh ding i himi kan nganmi te ah khan tui ka sim vekin Abraham ah Abraham sin Moses te ka ṭhen i i Pathian in Eden hmuan a sersiam san le milai a sersiam san kha vancung uknak kha leilung ah thleng seh ti a duh ruangah Eden hmuan a sersiam i Evi le Adam a sersiam i sersiammi muahmuah tlun i thuneih theinak a pek i cumi sungah rundamnak ṭha sawn timi kan ron zoh dingmi sungah cui Pathian i tumtahmi cu pakhatnak ah Pathian in Adam hnenah a pek i sikhalsehla sual ruangah a siat ral i Imi zan khalah ka sim i pakhatnak ah Adam le Moses kha Rom bung nga cang 13 ah khan ziang a ti ti le mi pakhat in sualnak a tuah i cu ve khin a tuah lomi sualnak khal khan thihnak in a uk i Adam san ihsin Moses san tiang tiah Adam le Moses te kha run ngan. I Adam le Moses te kha run ngan tikah mi hrek in ziang an ti ti le a hrek in liberal zirhnak deuh ah suakmi cu Adam ruangah misual kan si timi cu Moses caan tiang lawng si an si. Adam i sualnak cun Moses caan tiang lawng in uk. Rom bung nga ah Adam i sin Moses caan tiang a ti ruangah Moses caan hnu in uk nawn lo ti vekin Adam ruangah misual kan si lo ti vek original sual zum loin khakha simnak ah an hmang theo. I cumi te cu ziang ruangah Rom bung nga cang 13 14 ah khan Adam le Moses kha ziang ruangah anmah pahnih kherkher cu min ron ngan timi te kha malte Moses kan luh hlan ah ka van zirh ta ding i pakhatnak ah kan ron zoh ding i rundam ti cu kan dung ka rat hmaisa ka sim zo i pa vala lu khan an sim i rundam ti sullam cu sinak kele siter sal ti sullam suak ti ka sim zo ti in thul kan zaten Adam cu Pathian fa ti kawh a si kha. Adam cu ziang ti? Pathian fa ti si ti. Adam cu khatlam in ziang si ti le Pathian i fapa a si ti ti. Khakha Luke bung thum cang 38 ah kan hmu i ziang ruangah Adam cu Pathian i fapa a si a ti ti le tui kan simmi kha kan ron zoh ding i curuangah pakhatnak ah Adam timi te hi mino hlir kan si i ruah i ka duhmi cu pakhat te lo sim ka duhmi cu Adam kan timi hi pohkali ka nawng kan ti ti Kawl tong cu na si hle khi personal nawng si lo sau kho ti sim ka duhmi si. Adam timi hi bulpak min si lo ti kha sim ka duh. Fiang thiam pei maw? Tuan Peng Thang ti cu keimah lawng in neihmi ka bulpak min si cu ti. Cucu personal nawng ti si mirang tawk cun. Adam timi hi Tuan Peng Thang ti ve khi pakhat bul si lo sau kho. Adam ti sullam cu in thlun kan zaten Adam ti cu mipa pakhat mi hmaisa bik kha fiang thiam ti. Mipa timi cu ziang mi tel thei? Tampi tel thei, tampi huap thei ti kha maw, common lawng ti mirang ti ti ti. Thimnak ah mipa ti ahcun vungpi pa ta tel thei, keimah tla ka tel thei, pa van la lukhal a tel thei. Mipa pakhat timi ahcun ziang pa paoh an tel thei ve cu a va khi hmuh thei ti te ta kha kan theih ka duh. Ziang cumi cu ka sim ta ti le Adam kan ti tikah Tuan Peng Thang ti ve khi bulpak pakhat hmin lawng kan ruat si le si lo maw? Tuan Peng Thang ruangah misual kan si ti ve a cang thei cu. Ka sim duhmi cu ziang ti le mi hmaisa bik mi pa pakhat tinak maw? Cuti si ahcun kan sim dingmi cu kha in thlu kan zaten cu ruangah Pathian in fapa pahnih a rak nei kha mizan tla sermon mal malte ka sim ti. Fapa pahnih a rak nei ti sullam cu ziang a fapa hmaisa cu zo si? Adam cu cu leilung i fapa ti. Jesuh cu catuan Adam um hlan ihsin vancung i Pathian i fapa a si ringring so kho tiah ron sim ta ka duh. Ziang ruangah ti le Jesuh hi Mary pum sung i a suah hnu lawngah Pathian fa si hmang ti zong i kan ruat pang si le si lo maw? Curuangah Jesuh hi Mary pum sung a suah hlan rengreng ihsin van ihsin ziang si lo fapa si zo timi kha kan theih ṭul. Aw, cutiang ka sim ahcun tawk rih sehla. Zero ti le a um dan kan kaih lo le a caan le pa vek a caan le fapa vek i cangkual ciamco a si lo so kho ti kan theih ṭul cu. Curuangah kan zoh ding i Adam cu ziang kan ti Pathian i fapa si kan ti ti. Asinain kan zir zoro tampi ka sim nawn lo ding cu ti si ahcun Adam le Moses cu ziang ruangah Pathian a ron ṭhim ti le Rom bung nga cang 13 14 ah ziang ruangah a ron ngan ti le In thul kan zaten Pathian in dan hmaisa bik cu Adam hnenah a pek kha Pathian in dan hmaisa bik cu zoi hnenah oh kha zoh law Pathian in dan hmaisa bik cu Adam Pathian in Adam hnenah dan hmaisa bik a pek kha. Curuangah kan theih dingmi cu asile cui dan hmaisa bik cu Adam hnenah a pek i thuneihnak khal Adam hnenah a pek i Adam in cui dan hmaisa bik cu a buar tikah Pathian fa a sinak kha a hloh. A nupi ṭhen a siang a nupi sual a ṭawm tikah Adam sual i a tluk tikah Pathian in Adam hnenah dan hmaisa bik a pek i in thulung zaten dan hmaisa bik a buartu cu Adam a si kha. A si cun Eden hmual i dan buartu cu zau Eden hmuan i dan buartu cu Adam a si kha. Himi tak hi Eden hmual i dan buartu cu Adam a si i cumi tak cu Adam ruangah misual kan si si lo ti khan elawk ṭheunak tak kha khami kha run sim ka duh ruangah kan fiang thei ding thlu law kan nih in cui thingthei cu a ei kha kan ei lo hi a hmuh khal kan hmu dah lo kha. Cuti si ahcun Eden hmuan dan kan buar maw? Kan buar maw? Ha? Buar eh? Oh, kan zoh. A hmu kha kan hmu dah lo lo ti cu. A hmu kha kan hmu dah lo a ei khal. A ei cu sim hlah a hmu khal. Kan hmu dah lo ruangah Eden Eden hmuan i ei hlah timi na cun na buar maw? Buar hlah ee. Kei khal in. Ka buar lo zong na buar. Adam in ti in thlun u sikhal sehla kan nih cu Adam ihsin hrin kan si. Ha. Curuah ziang ka sim theu ti le kan nih hi Pathian i sersiam mi kan si lo so kho ka ti theu. Ka thiam maw? Pathian i sersiam mi si zau. Evi le kan nih te hrin mi kan si. Sersiam mi si lo in ziang. O cumi tal cu theih tul ka timi si. Curuangah kha asile hrinsal ti sullam cu ziang. Ziang ruah hrinsal kan tul. Oh, Adam ah sual i hrin kan si ruangah sual nei lo Jesuh in hrinsal kan tul mi si. Curuangah pa le fa pehzom awknak cu ziang na thok? Hrin in a thok ring ring ti hngilh hlah u law ka timi si. Kha kan fiang thiam ding in thlun zaten fa in pa i duhnak a tuah ruangah a pa i fa a si lo. Na fiang maw? Zero a pa i fa a si. A pa na hrin ruangah fiang ti. Asinain fa i ṭuanvo cu pa i duhnak thlun si. Cumi cu kan ron zir ding i cumi tak cu ziang ruangah hrinsal cu kan ṭul. Adam ah sual i hrin kan si ruangah khan thlun kan zaten sikhal sehla Judah mi in kan nih cu misual kan si lo ziangah ti le dan kan buar lo kha na fiang maw? Sual le sual lo tahnak cu ziang in dan buar le buar lo in cuti si le Malaysian misual tiah tat hman mi cu zo pawl Malaysia dan a buar pawl fiang ti. Singapore in tat hman mi cu Singapore dan a buar pawl, Kawlram in dan a tat hmatmi cu Kawlram dan a buarmi pawl. Cu ruangah ram khat le ram khat sual tahnak fung khal a bang lo so kho ka timi kha si. 2014 Australia visa ka rak siau dah i ka sim theo. Cu ruangah cumi khal ah ziang rak tong ti le ka lut i Australia visa kha a rak har tuk i ka hlan i siaumi pastor le veng minung pahra ro kan rak khir cu. Malaysia pastor ka ṭuan lai si an beidong tuk thlang ruah nangmah lo cu ngah lo an ti. Ka va lut i Australia ka va lut cia kha Australia embassy in hnaṭuan pa khan a room ah in ko i interview in tuah cu. Hmai sabik in timi cu ziang si ti le nangmah ma pastor Joel cu in ti aw ka ti. Australia visa na siauh bik khan nangmah si ti ti si ti kan tau i interview in tuah i hmaisa bik ah in timi cu ziang si ti le Australia tanzung le Canada tanzung le USA tanzung pathum kan tong aw i Laimi pawl hi thuphan per miphun an si tiah proof kan tuah zo ati. Kan kut kai awknak tongkam cu nuam lo nasa. A bet mi cu ziang si ti le Kawlram i si visa kan pek i ramdang i feh pawl ka tlung ko ding tiah thu a kam aw i a tlung lo bik hi pastor an si ti bet bet cu. Nuam lo na sain ti dan cu. Nang khal hi ka hmai ah thu na kam aw i ka tlung ning tiang visa ka lo pek na tlung cuang lo ding ti cu. Cule ziang a sim ti le Laimi pawl sikan kan neih lo dan pawl a si. Nazi pakhat zik sim cu. An rak thei tuk ve cu mu. Nan mifim kan ti cu a simi ka ngai ka ngai ṭheh cun mifim kan ti cu ziang i ti ti le nang te sim duhmi na nei maw in ti. Nei e ka ti. Nei e in ti. Ziah sawn a sim duh in ti. Laimi thuphan an per tuk discipline an nei lo sikan an nei lo tuk thuphan an per na ti rero mi hi na tahfung dik lo ka ti. Nan nih Australia ṭhangso tuk zomi ram ihsin in tah i Laimi thuphan an per tuk na ti rero mi sikan an nei lo tuk na timi hi na tahnak ṭhu maw ka ti. Ziang ruangah ti le nan nih cun ka ti Australia ram cu a cangkang tuk zo ruangah a ṭhangso tuk ro ruangah a ṭhangso tukmi Australia in Kawlram na tah tikah sikan nei lo tuk thuphan nan per un timi hi kan ram ah ra ve aw na per ve ding ka ti. Ka per lo ding kei cu ti na per ding ka ti. Thil fir ding in thuphan per ding in ci le khor a ṭul lo. Minung in ziang tikah thuphan a per ti le a ril a rawn tuk ahcun fiang thiam maw? Ei ding a neih lo ahcun ziang fir mai ding. Cucun thuphan per timi hi minung in ziang tik caan ah a per ti le ka ti. Mi in a nunnak hrang i a derthawmi si lo maw? Meithal karlak i um ahcun an per hauh kho na per ve ding ka ti. Ka cu ka per lo ding ti ko cu. Laimi tam biknak Malaysia refugee tam biknak Malaysia pastor kum thum ka tuan tu kha ka tuan lai ka ti. A sangtu Laimi refugee tam biknak Delhi ah voi tam tuk thuthang hra simin ka feh ka ti. Nan nih Australia cu zoh hman ka ti. Nan uico hman tlawng nan kaiter ka ti. An uico tlawng an kaiter so kho. Uico zuat mi te khi maw? Uico ti hman an duh lo cu nan uico ti len thin heng min an neihter rua fa te kan zoh cu maw? Cun khi an uico te khi ziang tuah tlawng an kaiter i uico fim ka zirh ding ahcun mi hleice ṭul cu. Curuangah khami an uico tlawng an kaiter mi kha nazi pakhat ti ve tlawng an va reh le dollar 50 tla an pek cu. Ziang ka ti ti le nan nih nan uico cu ka ti tlawng nan kaiter i hi tawk ah riahnak nan ti hi tawk ah rawl einak nan ti hi tawk ah zun thawhnak nan ti nan uico hman tlawng a kai i riahnak hmun dang a nei zun thawhnak hmun dang a nei rawl einak hmun dang a nei ka ti. Tui Laimi pawl hin nan uico din hmun hman thleng loin hinah rawl kan suak i hinah kan ei hinah kan it i hinah ek kan thawh ka ti. Cu vek um thei lo ti ko cu te. Na theih ding ahcun ka ti Kawlram ah ra awla tui si ka nan nei lo nan timi hi nan uico in ek thawhnak a nei i ṭha te ne ka thawh zun a thawh kan nih cu ka ti Chin pi ne maw Chin pi ne capital city Hakha hin public hrangah zun thawhnak um lo ka ti. Amang bang ko cu te. Public hrangah zum thawhnak um lo e ti um hlah ka ti khoi tawk ah nan thawh ti lamzin sirah ka ti wow. Your pastor ti yes ti you did it yeah I did it ka ti ka thawh lo le khoi na ka thawh ding ka ti ziang ti so nan thawh ti amak ti ziang ti so nan thawh ti lamzin kan fe kan fe kan zun a suak i public hrangah maw thawhnak um lo ruangah lamzin sirah minung um lo nak pawl kan hoi kan thuat men ka ti amang ma khi ra ve o na thawh ve ding ka ti. Cumi cele thu a ruat cu. Curuangah nang in sika nan nei lo e na timi kha ti. Nan ni hrangah cun lamzin sir zun thawh kha si lo maw? Ramsa hmanh i tuah lo ding nan ruat ti. Kan nih Kawlram ah cun thawhnak um lo ruah kan thawh tikah a cin kan pa mai ka ti cu. Cusin ka sim ka sim ka sim i ziang a ti ti le aw cu tiang tiang din hmun nan si ka thei lo pi ti. Cutin sile Australia visa ka lo pek ding ka ti ziang mi thu na va sim ding ti in sut cu. Curuangah Australia ma sabik ka fe ah hin ziang mi ka sim ti le thinglamtah par i Jesuh simmi tongkam pasarih le Jesuh thih lai i thil mak pasarih tlungmi kha hmaisabik ka fe ka zirh mi si ruang himi ka zirh ding tiah ka ti caan in pek aw ti hmai khul huan sarih ka ngan mi ka pek cu cumi hnu le timi cu himi na va zirh ṭheh le sikan na va zirh ding tiah in cah ta cu um dan pawl kha maw zun thawh dan pawl um dan pawl pa pawl kha na zirh ding ti cule in sim in ca mi ka hngilh thai lomi pakhat ziang si ti le Asian pawl in nan thiam lo bik mi cu Q system hi nan thiam lo ti tan si hi maw nan celh lo ti malte nan dan si le mi nan lan vivo te ka ti. An ni hrangah le a rak yaing tuk cu kha kha. Cucu pakhat ka timi cu cu le tu ka sim ve kan ram khat le ram khat kha ti sual kan tahnak bang awk lo cu. Singapore ah cun Laimi pawl an thleng i Singapore ah ziang tuah ti le pancian ah Christmas cu an tuah i hlan sak i ki le um si lo i khuang te kan talh ding ti pung ten lak i a talhnak ding fung um nawn lo i pancian sung i thingkung khan va khiak cu dollar thong nin so. Singapore ah cun PK hi sual si cu Singapore ram ah PK luhter ngah lo lo lo. Na ei lo khalen zalem le lo kai mai ding. Zuna PK kan ei hnu ah khin kan hlon ti a bal tuk ruangah ka sim duhmi cu Kawlram ah cun ziang PK cu zong sual ti dah si lo maw? Ram khat le ram khat khal sual kan tahfung a bang awk lo timi te sim ka duhmi si. Cura kan theih dingmi cu Adam hnen i pekmi dan cu kan buar maw? Buar hlah si lo maw? Cura kan buar lo nain kan nih cu Adam i si a hrin i hrinmi kan si tikah sual cia hrin kan si. Cumi tak cu Judah mi pawl in an pom thei lo. An thlo no cu ruangah Judah mi cun sual hi lenglam in a lut tiah an ruat. Kha. Fiang thiam maw? Khoi lam in a lut tiah an ruat? Lenglam in ti. Cuti a si le an thei lo dingmi cu ziang si ti le kha zalo Eden hmuan i dan buartu cu zo si Adam kha in thil kan zaten kan nih cu Adam ah sinak sual i hrinmi kan si kha ziangmi si aw sinak sual na i ziang kan si hrinmi ti kha cuti a si ahcun mizan ah ka simi sermon ah kha minung in a ṭhin theih lomi cu ziang ti le hrinnak i si neihmi cu Sirawk khal a ngah lo. Laimi hrin kan si le kan thih tiang Lai hrin si mai. Samsen ter rero khal eh Lai tho tho si ko. A ngah lo. Laimi USA kan thleng i ziangmi piahtana bik ti le phanat hi kan saih um lo. Kawlram i ca ring ring. Nauhak saih khal kha Laimi hrangah a tum deuh tho. A thleng thei lo. Cura khami kha ziang tul te le lo Adam ah sinak sual hrin kan si ti. Himi tak hi Rom in Moses le Adam a ron thimmi kha ziang ruangah um ti sullam a nei cu. Kha khami kan zoh ding. Cu ruangah Judah mi pawl in ziang an ti ti le kan nih cu Adam vekin misual kan si lo an ti. In thun u ziangah ti le Eden hmuan i pekmi dan kan buar ve lo. Kha. A fiang maw? Cuti si ahcun sual le sual lo tahnak si ziang dan buar le buar lo si ruangah Judah mi pawl in ziang an ti kan nih cu Eden hmual i dan kan buar lo pi si lo maw? Cu Adam vekin misual kan si lo ti thinlung put kha um i sual kha Adam hrin ihsin neihmi ti thei nawn loin tuah le tuah lo ruangah an ruat ruangah ziang si ti le rak zoh hmanh u mak dan cu kut kholh lo i rawl va ei kha sual ah an ruat thlang. In thlo cu ruangah Jesuh le dungthluntu pawl in kut kholh loin rawl an ei i Judah mi in ziang ruangah kut kholh loin rawl an ei sual an ei cih ding si kha sual kha khoi a lut an ruat lenglam in ti cucu Jesuh ziang a ti Ziangtin saw nan kut kholh lo i rawl van ei ahcun ma sual an ei cih ding a ti ti. Jesuh in ziang a ti ti le nan va aa thiam lawmlam ve ti. In tlun at khan ah hin thiam zet i at a um ve. Aa zet si thusuh thiam zet sin um ve cu. Curuangah Jesuh nan va aa thiam ve ti ṭheu cu. Ziang mi si at ti lai. Thawhsalnak zum lo ti Sadusi pawl in Bawipa thawhsalnak in zir rero cu sile vancung um um sile kanmah kan dan ah Judah mi dan ah ti nunau pakhat in pasal an nei i fa nei lo i a thih pang le a ci lo lo nak dingah a naupa in ṭhitsal ding ti si an nun sungah pasal panga nei in ti ti thawhsalnak vancung um le vancung ah zoi pasal zoi nupi si ding ti ti leilung ah le pasal panga van ah le an kai ṭheh ding a si ahcun zoi nupi saw si ding an ti Jesuh in ziang a ti nan va aa thiam ve at le nan aa thusuh le nan thiam Laimi hi cu ve kan tam ve zet cu Germany ka thleng i ka rual pan sia peng nangmah thaw in kan tonawk ding hi ka hngak hlap zet. Bible thu suh ding ka nei ti. Ziang so ti. A ziang ah so Jesuh in Judah Iskariot kha hi pan in zuar ding ti thei si a hril. A cu vek thupi lo rundamnak kha sai lo men o ka ti. Na theih ka zum si lom kan hnak i do tuk ai ti bet bet. A ti na ka thei lo rinsan takin mi sut ve na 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 cu ka ti. O Pathian i tumtah mi ti famkim nak dingah sam ah ka rawl ei pi min ka sang ei pi min in in zuar ding ti a ngan mi cu mi famkim nak dingah Bawipa na hril mi si kha ka ti. O ka fiang thlang pakhat tang lai ti bet bet cu. Ziangah so Jesuh nih hi pan in zuar ding ti thei si. Jesuh nih hi pa no in zuar le ding a ti mai lo. Jesuh a khih mai lo, a sim mai lo. A thupi lo ka ti, thupi thupi in ti. Ti ngaihnak ka thei nawn lo. Aw nang te an thlu nawk lai ah a tik cu caan kim hlan ah Jesuh nih hi pa hi si in zuartu ding ti pang sela Peter nam in a sat that lo ding som. Ka ti a lungkim tak. Bible hi cu na thei thei e. Ka lo rinsan na sa ti. A thupi lomi thusuh le kan hmang. Amah thotho cu airport an ra hmuak cu motor an ra hmuak tu sia peng te oi ti ka piang thar maw in ti cu. Buai thlak thei le ka piang thar maw ti. E rual tu kan tong aw si mai a zian a pian thar le thar lo zian ti ke lam lam i su. Nangman na thei lo maw ka ti. Johan cakuat zongah Pathian fa simi cu amah a sunglam ah theihnak um ti kha. Pathian fa na si tel pakhat tal theihnak na nei lo maw ka ti. Ah ka piangthar hmang ka ti, pianthar um in ka rak um i. Na rualpa evangelist pakhat a ra i hmai in suahter i thla in cam i a hrek an tlu i kei ka tlu thei lo i. Ziang ruangah ka tlu thei lo ka ti, piangthar lo an tlu thei lo an ti, ka pianthar lo ka thei cia. Laimi pianthar kan tahfung le mak thei tuk. Kha rundamnak ṭha sawn kan zir ding i piangthar cu ziang so si lo sawm. Hrinsal cu ziang so ti theih ṭul cu. In thon u piangthar ti cu kan ṭong kha si lo. A fiang maw? Mizo ṭong si cu maw? Cu kan i ṭong cu hrinsal ti si cu ti. Ziang ruangah hrinsal kan ṭul ti le Adam ah sinak sual i hrin hmaisa kan rak si ruangah sual man cu thihnak. Cu ruangah Judah mi thinlung ah ziang a um? Kannih cu Adam vekin Eden hmual i dan kan bawhsiat lo ruangah misual kan si lo ti an ruat i an sungah original sual a um kha an theih lo ruangah lenglam i kut kholh lo i rawl van ei mai kha sual ei cia an ruat i Jesuh an sut si cu in thlun u. Jesuh in kut kholh lo i rawl ei in minung a sualter lo i a balter lo pi a lut lam in mi a sualter lo, a suak lam lawng a si kha. Ziang ti a lut lam in mi balter lo kha. Kan pianthar hlan zu kan in lai kan rak uar zami Bible bung cang si cu. Kan voi khat cu zu kan kan rual pa na zu in cu sual lo pi lut lam si si Jesuh man in thau khan ti man si ti zu in cu lut lam si cu kan lung awi tuk a dik ding zu in hi sual lam lam lo kan ti kan mah cu kan rak nuam ve em cu. Laimi ka mang bang bik mi cu zu in pha in rundamnak hla lo hla lo in elo thei zu khual hai kai pha in a hlo lo ding ti a ngaihnak hi a um lo. In thlo no zu in pha i rundamnak hlo lo e la pawl khin rundamnak an co hrih lo. Hlohter cu si maw hlah a co man a co hrih lo pi zia na buai re ro. Cu kan rak in la kan rual pan a lut lam si si a suak lam lawng si sual ti kan rual pa a zun a suak hi a zun a va thawh a rak lut i ruah sal ṭul zun thaw hi a suak lam si asile zun thaw hi sual si kem a ti. Kan rual pan zun thaw cu sual hlah e, tabawoi thaw si sual lo, zu in khal a sual lo, luak hi a sual. Cura tuzan cu luak lo in ding ti si cu. Wei thlak thei tuk. Nthono Jesuh in nupa sual tuah duhnak, tual thah duhnak kan timi muahmuah hi sunglam in a suakmi a si. Kha a sim ngai hman maw? Zu in cu ziang kan ti? A lut ti. A lut ding in ziang ṭul? Sunglam in suak hmaisa mi si timi si. Na inn hlan ah ziang suak zo? Inn duhnak. Tual na thah hlan ah tual thah duhnak. Na fir hlan ah curuangah fir duhnak muahmuah kha lenglam in a ra lo. Fiang maw? Sunglam thinlung ah original in a um cia ti ziang ah so nan theih lo tiah Jesuh simmi si. Kai thlun u. Curuangah zaten curuangah Pathian in Adam ruangah misual kan si lo ti awtu pawl misual an si an theih theih awknak dingah Moses hnenah dan a pek sal. Fiang maw? Cuti si ahcun Rom ah khan ziang ruangah Adam le Moses cu an pahnih a ngan. Dan pek mi veve an si. Fiang maw? Dan hmaisa sawn zaw zaw in a pek. Adam hnenah ne ta te Moses in thlun u cu ruangah Adam hnen i pekmi dan a buar lo tu khal Moses hnen i pekmi dan an buar thotho ruangah sual man thihnak in a uk thotho kha fiang thiam maw? Cumi tak cu a ron ngan mi kha si cu kha ron zoh law cu ruangah hi to ka ron suai mi hi si. Adam khalah thihnak ti, Abraham san khalah thihnak, Moses san khalah thihnak. Cu ruangah Jesuh i thih hlan paoh cu sual man thihnak in mi a uk ṭheh so kho ti an theih theinak dingah cu ruangah ron zoh ding i Adam ah sinak sual i hrin kan si khami cia le ka ron zoh ding in thlun kan zaten. Cu ruangah Adam in Pathian fa sinak a thlau kha asiahcun Pathian fa paziat nei ding pahnih. Adam a thlau zo pante leilung i a fapa Adam khan ziang thlau zo? Pathian fa sinak a thlau zo ruang Adam i hrinmi popo cu ziang sual fa hlir ti. Cuti si le Pathian in fa paziat a nei thlang ding? Pakhat lawng zo, vancung i a ummi Jesuh ti kai thul kan zaten. Cu ruangah Adam i hrinmi hmuahhmuah rundam kan si theinak dingah vancung i a fapa cu minung ah a can a ṭul kha thiam maw? Minung ah ziang a ṭul asile minung hrangah ziang an ti voikhat thi hi ruat a si ti ti aw khami tak kha mani ka simmi kha minung hrangah voi khat thih ruat a si cu hnu ah thuṭhennak a um ding timi hi nangmah le keimah thu simnak a si lo so kho ka timi si. Himi kan ram in a pawh thei lomi si cu in thlun u, kan nolh sal hri ding in thlun u. Cu ruangah mithiang hlim lawr i kan rak nung lai ahcun thi loin in thleng ding minung hrangah voi khat thi ruat ti te kan tong pai maw? Tong hlah e. Enok te thi loin na lawr ko si fiang thiam maw? Cun minung hrangah voi khat thi ruat ti cu ziang Jesuh khal minung i a can ahcun thinglam tai kan hrang i thi ding hi a hrangah ruat cia ho kho a si timi kha Hebrew bung nih simmi si ka timi si. Khami cia le kan ron zoh thlang ding kha a fiang ding kha in thil kan zaten. Cu ruangah Pathian in a fapa Jesuh cu leilung ah a ron pek kha in thil kan zaten. Pathian in leilung a duhdawt tuk ruangah a fapa neih sun in pek. A fapa ziang a ti? A fapa ziangmi neih sun in pek ti kha asile Bible caang pakhat ka ron siar ding i sia zo ten ron siar sak o. Rom bung 8 cang 29. Tu kan run zir dingmi cu rundamnak ṭha sawn kan timi khan ziangtin saw hrinsal mi kan si, ziangtin saw Pathian fai kan can ti te ka run sim duh dingmi si. Kan ngai ding kha. Run siar cang 29 Rom bung 8. Pathian nih a hril ciami pawl cu a fapa hmel keng dingah a thleidan cia ai. Cuticun unau tampi lakah a fapa cu upa bik a sinak dingah a si. Kha in thlung zaten Pathian in a hril ciami pawl cu a fapa muimel keng dingah a thleidang cia hai. A fapa cu unau rual tampi lak i upa bik si dingah ziang a ti? A fapa cu unau rual tampi lak i upa bik si dingah Pathian le lungsem hlan ihsin a rak ruat cia rak hril cia so kho ti ti. Cumi tak cu kan zir dingmi cu kha ran zoh lo. In thlun zaten Jesuh cu Pathian fapa neihsun a si. Ziang si? Jesuh cu Pathian i fapa ziang si? Neih sun a si ti. In thulung an zaten a fapa neih sun cu unau rual tampi lakah upa bik si dingin Pathian in a hril cia. Ziang dingah Jesuh cu ziangmi ah unau rual tampi lak i ti unau rual tampi lakah ziangmi si dingin upa bik si dingah ti. Oh kha Rom bung riat maw? Cu ti si le kan zir ding mi cu khan an zoh lo himi si hrinsal ti um zia cu. A si le kha ngai u ziang tin so a fapa neih sun cu upa bik ah a can thei ding. Ka thusung i fiang maw? Kha ka thusung i fiang maw? Kan zoh ding maw? In thilrung zaten Jesuh cu Pathian nih fapa neih sun a si. Kha a fiang maw? Cule Hebrew bung bung hi a ziang a ti in thilrung zaten Pathian in zohman vancungmi pawl kha ka fapa tiah a ko dah lo. A fiang maw? Cuti sile vancungmi pawl khal in ziang Pathian fapa ti ko an si dah lo ti. Cuti sile kannih khal Adam i fa ti, sual fa ti. Cuti sile Pathian in leilung mi duhdawt tuk ruangah a fapa neih sun kha a pek. Cui a fapa neih sun cu unau rual tampi lakah upa bik si ding in leilung ah Pathian in a ron thlah san le a ron pek san cu a si ti si cu. Cuti sile ka thusuhnak cu ziang tin so si lo maw? A fapa neih sun cu upa bik a can thei ke. Tanta tul. Bungpi pa. Kha, thu ka lo ding maw? Ral ding maw? Ṭih lah maw? Mi ṭha te sok ka si. Thu ka suan thei lo kha ṭhain ṭha tla ka tuahter dah lo. Asian thu ka su ding ṭha te na ruat ding maw? Ruat ciam ciam ten ka lo su mi te in sang ding. Kha lo. Vungpi nan hring ti. Si ma? Vungpi ti. Kha, asile vungpi lawng nan hrin asile vungpi hi na fa ziang mi si. Pakhat lawng nan hring ka lo ti cu. Ziah si ding. Cawng hlah ka lo ti kha. Vungpi pakhat lawng nan hring cu ti. Asile pakhat lawng nan hring le ziang mi si ding. Neihsun si. Fiang thiam maw? Kha asile in thul kan zaten cu ruangah Jesuh cu thlarau i hrin kan ni te Adam i hrin ti. Cu ruangah thlarau i hrin mi lawng kha Pathian fa si cu. Kan nih cu Adam i hrin kan si le ziang sual fa. Asile ka sim duhmi cu ziang tin so a fapa neih sun cu unau rual tampi lakah upa bik ah ziang tin cang thei ding ti kha kan dawi dingmi si. Himi si hringsal timi. Kha mizan ah sermon tlawng kan i kha zan ah sermon ka sim ti. Mizan sa ka tlawng kan i kha zan cu. Nipi zan deuh so ka sim kha ka fiang nawn lo. Jesuh in piangthar timi a zirh dah lo ka lo ti kha. Fiang maw? Ziang tik hmanh ah Jesuh in piangthar ti hrinsal ti voi khat hmanh a zirh dah. Biakinn sung khal ah a zirh lo, nelrawn khal ah a zirh lo, si lo maw? Ziang mi a zirh theo vancung uknak piangthar timi hi Jesuh in ziang tikah a tong. Nicodemus thawn zan ṭim i an ton awknak ah bulpak thuan ruah awknak ah mi zohkhal hrinsal mi a si lo ahcun vancung ah a lut lo ding ti a simi voi khat te kha lai min kan uar tuk he tiah kan zir oi. Jesuh i zirhmi mo vancung uknak sawn cu zohman in kan zir hi a poi tuk ka timi si. Kha cumi kan zoh ding. Cura asile kan zoh lo. Asile vungpi pahalon nei ahcun vungpi cu ziang si? An fa neihsun kha asile an fa neihsun cu ziang tin so upa bik ah a can thei ding. Oh, kha in thlun zaten neihsun cu upa bik i cang thei ding cun vungpi hringtu in fadang an hrin sal a ṭul. Na fiang maw? Asile kan mi kha ziang zoi hrin kan rak si. Adam hrin Jesuh te thlarau hrin ti. Asile Jesuh cu upa bik i cang thai ding cu ziang ṭul. Jesuh hringtu Pathian in fadang a hrin sal a ṭul. Cucu hrin sal ti um zia si. Kan cu piangthar ti le lam ti vek lo. Piangthar ti le ṭah ti vek mo. Zuin ban tla piangthar thawn a sai lo. Cum cu ṭha den ruat u. Kha ngai hmanh u. Kawl pa kha ti. Khrihfa a si lomi Kawl pa kha si lo maw? A zu in a zu in i nupi a ṭhi ti. A nupi ṭhit hnu i zu in cu ṭhalo si lo maw? Sipuai tla ṭhalo, ciamai ṭa ṭhalo a ti. Zu in nawn lo i zu a phiat. Piangthar nan ti maw? Ziang nan rak ti? Oh, zu rak in nan ziang. Zu a phiat. Khrihfa simi cu ziang. A tlanval le zu in nupi ṭhi ṭhalo ti zu a phiat le Kawl pa muah zu phiat nan ti. Lai pa muah piangthar. A inn sal le a tlu sal. A kai lo. Bible hi a um dan um so kho ka timi si. Ka sele kan zoh ning ti. Hringsal te tla hi kan zoh le ding thukam le thukam thar thu kan thlen le. Ka sele tu lo su ding maw? Lau hlah ka lo ti kha. Ka zoh Nan khua ka va thleng na upa tla ka su di thei lo ho kho. David Lian pa kha. Kha zoh hi. Asile vungpin hring ti. Zau sidan hring sal a pahnih nak. Kha zoh lo vungpi hrim tu ziam in hring sal. Bawi Kip ti. Bawi Kim kan thul kan zaten Bawi Kim cu hrin sal mi a si. Na fiang maw? Jesuh Nikodemu hnen ah ziang a ti? Mi zo khal hrin sal mi a si lo ahcun a ti mi si. Nangmah ten va hring sal aw ti maw? Ti hlah Nikodemu in ziang a ruat pang. Aw amah te hrin sal in fial hmang te ruat pang rua ziang a ti ziang tin so kum som a kim zo mi cu. Nui pum so a lut in hrin sal cu ka si thei ding Jesuh na fial lo. Kan rualpa in Jesuh sin piah lo in va tlung sela piah tana na sa ding ate. Ziang ah so kan ti an nui ni sungah lu a tum la la ke. Jesuh fial maw? Ka sin fial maw? You must be born again. Mirang ṭawng ah be a hmang si kha be ti cu ziang active voice si loin passive voice si. Passive voice timi cu ziang piutu si loin a piu khan ti. Cun amai tuah dingmi pakhat hman a um hrimhrim lo ti kha Jesuh simmi si. A feng lo rua si cu. Ne hnu ka ron sim le ding caan um le kha. Kha si le khon bawi bawi kim cu ziang zo si hrinsal mi kha a si le zoh lo vungpi lo nan hrin ahcun vungpi cu nan fa neihsun bawi kim nan ron hrin le nan neihsun vungpi kha ziang mi ah cang ziang ti upa fa upa e upa deuh na ti ding oh pahnih si le deuh ti tul lau hlah ka lo ti kha si na lau siam cha kha pathumnak ah Napoleon hring ti Napoleon sak lo pathumnak kha kha zau lo Napoleon an hring sal ti asila ran zau hmanu hrin sal mi cu zau le zau Bawi Kim le Napoleon cu ti sia cun zau lo Bawi Kim le Napoleon an ron hrin sal cia cun an hrin hmaisa bik mi cu upa bik ah cang ti fiang thiam maw cu ti a si le Pathian in thlarau i a rak hrinmi cu zo Jesuh lawng kan nih cu Adam i hrin ti cu ti a si le Jesuh cu Pathian i fa ti cu ti si le Jesuh cu unau rual tampi lakah upa bik si thei ding cun ziang ṭul Jesuh a hringtu Pathian in fadang tampi in hrin sal a ṭul in thlun u hrin paoh paoh ah hrinmi i hnaṭuan a tel dah lo a fiang ma hrin paoh paoh ah ziang vungpi pa fiang thlang asile vungpi siseh bawikim siseh ti unau ruk te ti an mai hnaṭuan ma nang mai hnaṭuan kei mai hnaṭuan e oh kam si ko a a hram thok i khatin lam sir dan fiang san ka zum e a bible chiam chau khala na fiang thela kha kha fiang ol chau ka the zoi hnaṭuan a kha si mai hrin po po a ziang hrin mi hnaṭuan pakhat mam lo hrin po po a ti vumpi pa hnaṭuan ti tum la la sa khai la hrin po po cha ziang hrin mi Hnaṭuan pakhat hmanh um dah lo. Hringtu i hnaṭuan hlir si. Asinain kan ram in ziangtin nan zir awk? Thil ṭha tuah la Pathian fa tuah ruangah zoi fa hmanh an si dah lo ka timi si. Si fiang maw? Ka pai duhnak ka tuah ruang ka pai fa ka si lo ka lo ti kha. Ka pai in hrin ruangah ka pai fa ka si cu si ko wal. Cu ruangah pa le fa pehzom awknak paohpaoh cu hrinnak lawng lawng in a thawkmi si ka timi si. In thlun u, cu ruangah Jesuh i thih hlan sung zohman Pathian fa ti kawh an co thei lo kha ka lo sim zo ti. Cu ruangah nunau hrin lakah zo tum bik ti tinin tu Johan ti sikhal sela hrin salmi si si hri lo ruangah ziang vancung uknak sung i hrin zomi thawi ṭhim ahcun aw hrin salmi a fate bik man kha tining tu Johan nakin a tum sawl lai. Cu ruangah Jesuh i thih hlan paohpaoh ahcun ziang tluk i Pathian an thlun khale ziang ti kawn tong Pathian mi Elijah khal Pathian mi Moses khal David khal zoman Pathian fa ti ko an um hri lo so kho ka ti mi si. Curuangah thlunghlun i rundamnak nakin rundamnak ṭha sawn Jesuh ah nan co i si lo maw? Vancungmi nak i fiang thiam maw? In thlon u, vancungmi hman an co ban lomi Pathian fa ti kaw nan si hnu ah fiang thiam maw? Jesuh nan zom cun Pathian fa ti ko nan si ti. Cumi kaw nan si hnu ah ziangah saw Judaism pawl cu ziang tluk i Pathian an thlun hnu ah ziang ti kaw an tong? Pathian mi ti ai bak kawn tong thei lo ve ka lo timi kha si. Curuangah ziang tluk i rundamnak maksak so a si ti kha ka ron sim ciah mai ding kha bung hin kan zoh ding. Cang nga nak maw? Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi leithar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cunakin Cathianghlim in hmun khat khat ah maw Pathian milai hi ziangso a si i na seher ringring kha hin sin law milai hi ziangso ziang ka ti a si ti an si lo maw ziang ka ti a si ti ahcun ziang si kan sim pakhat simnak si kan ti in thlun cu ruangah thi thei lo Pathian cu thi thei minung ah cang i kha a fiang maw? Cumi cu Mary na ron hring ti a hrin cia le a min a zo an ti Jesuh kha in thlun cu ruangah Jesuh cu minung ah a cang i voi khat thi ding in ruat a si fiang maw? Asile Jesuh a thih cia le Pathian leilung tlunpi thu a ṭhen ding. In thlon Jesuh in thu ṭhen dan cu hiti hin a si ding. Fiang maw? Mi fapa a zummi paoh cu kumkhua nunnak an ngah ding, a zum lomi paoh cu atu ihsin thiam lo coter an si lo. Asile leilung tlunpi ka Pathian khoina thu a ṭhen ding. Jesuh ah Jesuh a thih cia in thiam coter le coter lo an um ding ruangah milai hrangah voi khat thih ruat a si i a thih hnu ah thu a ṭhen ding ti cu nangmah le keimah thu a si lo ka lo timi si. Keimah nih ka timi si lo, Hebrew nih ṭha tein nganmi si. Ka chim fiang maw? Oh, fiang nan ti kala hin ka zum pa lo ka bet. In thlun cu ruangah kan thih hlan in van kai ding le kai lo ding hi van lam an buai lo. Ka fiang maw? Ziang ruangah Thlarau Thianghlim min sin ṭhe kan si zaro Thlarau Thianghlim min sin a co zo tu kha thu ṭhen sal a ṭul maw? A thi hlan in ziang amai ta si zo si. Kan nih thi po le ṭhen ring ning cun vancung mi ziang an tuah ke tu khai cuai an thlai re ke cu Bible hi a feh dan te um so kho ka ti mi si. Cu ruangah si cu tuini tiang si lo maw rundam hnangamnak khal kan neih thei lonak cu thuṭhen dan hi ziang tin a feh ti kha fiang zet i kan theih lo ruangah si ka timi si kha kan ron bet cia ding cumi cia sin ziang tin a feh ti kha kan zoh ding in thlun u. Jesuh cu a nun lai ah thu a zir i Bawipa na nu le na unau pawl in ton an lo duh kha ziang ti na nu le nunau pawl in ton an lo duh a ti. Jesuh in ziang a ti? Zoso ka nu cu ti fiang maw? Zoso ka unau cu? Unau ka nei lo tu ko cu. A nun lai ah khan ziang a ti? Unau ka nei lo si lo maw? Cu ruangah a thuzirh ngaitu pawl kha a zoh i ti kei ka unau pawl cu ka thuzirhmi a zum i keimah cohlangtu paoh ka unau an si leh ding ti kha cumi cu a nun lai ahcun unau ka nei lo ti ding i a thih hnu cia le upa bik ah a cang ding cu ziang tin a feh ti kha Hebrew bung nih kan ron zir ding mi cu a tha tuk hi cu mi kha rundamnak maksak a ron ti mi cu kha Moses thu ah ka ron kir sal ta ding i kha in thulu kan zaten Pathian in Abraham hnenah ram ka lo pek ding i miphun tumpi ah ka lo tuah ding i kha a si ahcun ram pakhat si ding i miphun pakhat si ding cun ziang ṭul ka ti uktu le uk ukmi le uangnak dan ti khan zala cu ti si ahcun Abraham hnenah Pathian in ziang kan ti le ram ka lo pek ding ti ti ram ka lo pek ding i miphun ah nan cang ding a ti in thil kan zaten si khal sehla na te sinfa pawl hi ram an neih hlan ah kum 400 sal an tang ding kha kum ziang zat asile kum 400 a kim tek le ziang ti ka lo run ding i silo maw ka lo hruai suak ding i ram tiam Kanaan ah ka lo thlenpi ding tiah Pathian thu kam ti nan fel ahcun ti maw nan thianhlim ahcun ti maw cu ruangah kha zoh lo an fel kha le fel lo kha le Pathian i thukam a si cun kum 400 a kim cun a hruai suak hrimhrim ding ti khan a thil ron ret ta cumi cia le Abraham hnen i hmin sinnak a pekmi cu ziang si ti le vun sim tan kan ti ti kha cu ruangah Pathian in thukam vekin kum 400 a ron kim cia le zo si a pek ti le Moses a pek hruaitu dingah in thil zaten Jesuh in Moses kha rak zum ngaingai uh la keimah tla in zum ding i Moses kha rak thei ngaingai uh la keimah tla in thei ding ziangah ti le Moses cun keimah i thu hla si a sim ziang a ti Moses cun keimah i thu hla si a sim ti ti asile khon ka thusuhnak cu Moses in Jesuh i thuhla cu ziatin rak sim. Ka thusuh mi fiang maw? Jesuh in ziang a ti? Moses cu rak zum ngaingai u la keimah khal in zum ding i Moses rak thei ngaingai u la keimah khal in thei ziang ruangah Moses cun keimah i thu si a sim a ti a si ahcun Moses cun Jesuh i thu cu ziang tin a rak sim. Cu ka thusuhnak si cu. Ziang tin rak sim. Nan va dai lawm lam le. Tui nan daih vek cu hin meeting khala dai ten to theu la. Ziang tin rak sim si ke. Kha in thil kan zaten. Jesuh in nanmah a lo hringtu Abraham in hmuh i caak zet i kan hmuh awk tikah lungawinak hin a khat. Jesuh ziang ti nanmah lo hringtu Abraham in hmuh in caak zet i kan hmuh aw i ziang a ti lungawinak in a khat sau kho a ti na sungah khuasia um kan lo de ngaingai ding an ti ti ziang ruangah Abraham cu a thihnak hman kum thong siar a rei zau nang kum 50 hman kim hrih lo in ma Abraham thawn kan hmuh na ti kan lo deng ding ho khawn ti khami si Jesuh san in kan um lo hi mi van tha tuk kan si ka lo ti mi kha um sela ziang thuau thuau hngal tuk si lo maw nang kum 50 man kim hrih lo ti asile ka thu mi cu asile Jesuh le Abraham cu khoi tong an rak tong aw More tlang para Jesuh rak leng si More tlang par ta tonok te si ko si ti Bible hi theih feng tul ka tim khami si cu in thlun u Abraham nun i a lungawi bik ni cu Pathian thukam a dong i Isak a hrin ni a fiang maw Isak a neih kha minung dan in neih mi si maw si hlah minung dan kha theih nawn lo hnu a ti Pathian a pek tikah Abraham in nun lungawi bik ni cu ciang Pathian thukam a co i Isak a hmuh ni kha a ti In thlun u. Isak cu Jesuh muithlam a si i na fiang maw? Curuangah Galati kan siar ti. Curuangah Abraham in thutiam fapa a co ti. Asinain Isak cu Jesuh muithlam a si i in thlun kan zaten curuangah Jesuh cu Pathian in thu in kaam ruang i in pekmi thutiam fapa a si. Kha Jesuh le Isak bangawknak tla hi Wilmington Kai Chuda Bible cun 20 a ngan hau kho. Curuangah tampi ka sim man lo ding malte ka ron bet ta ding. In thlun u Isak cu a suah hlan ah vancungmi in a suahnak ding thu an phuang cia. Jesuh te Isak kha vancungmi in a hmin an sak cia Jesuh te an sak cia thotho. Isak in pai thulunnak ruang amai thihnak ding thing a pu Jesuh khal in pai thulunnak ruangah thingkhrawl a pu an bang aw the. Curuang ka sim cu rundamnak maksak kan timi cu ziang leilung sem hlan sin Pathian in a rak tuah cia mi si cu kum reipi tuang a timi amai tum ta mi caan a thlen tikah Bawipan a ti famkim so kho ka timi si. Pakhatnak a pahnihnak ah in thlun u. Isak i thihnak ding ai aw ah Pathian in tu a pek i kha fiang maw? A thi ding i kawmi kha zo Isak. Isak ai aw thi tu kha zo tu Abraham nun i a lungawi bik ni cu Isak a hmuh ni le a ai aw i tu. Cu ruangah cumi cu Isak le tu cu zoi hmuithlam. Cu ruangah Jesuh Abraham in aw i hmu a tinak si. Ka sun thei a fiang thiam maw? Oh, khatin kan kan ruat kei caan um lo tuk ruangah Moses ah kan kir sal ding tu ka simmi te kha Jesuh ziang a ti Moses khal rak zum ngai ngai u la kai khal in zum ding Moses rak thei ngai u la keimah khal in thei ding ziang ruangah a ti ti le Moses in keimah thu hlir si a rak sim a ti ruangah khoi tawk ah so a sim ti kha kan zoh ding kha tirhthlah bung sarih ka ding maw zoh so ka ding tirhthlah bung sarih kan zoh ding khana khan Moses in Jesuh thu rak sim cu Cang 35. Zau salon siar ke. Sia zau te siar kem. Thum ngai sin thum sarih tiang hron siar ni kem. Moses cu Israel mi pawl i tlondahmi pa a si. Zovinso kan tlunah uktu le thuṭhentu ah an lo tuah tiah an rak ti. Ṭhambur alh sung ihsin a hnen i a langmi vancungmi i bawmhnak thawngin Pathian in Israel mi uktu dingah le luattertu dingah a thlahmi a si. Izipt ram ihsin Israel mi pawl cu a hruaisuak i Izipt ram le Tipi Sen le ramṭhing lakah kum 40 sung thil khuaruahhar le hmuhsaknak mak tampi a tuah. Moses cu Israel mi hnenah Pathian in nan hnenah keimah i thlah bantukin profet a thlah ding i cupa cu nanmah i miphun sung ihsin a si ding tiah a rak titu pa a si. Kha ka lungawi. In thil kan zaten Moses in keimah cu Egypt sal nan tannak ihsin lo runtu le hruaitu ding thlah vekin Pathian in nanmah Israel tefa sungin rundamtu a lo thlah ding kha na fiang maw? Cuti si ahcun Moses in zoi thu rak sim. Jesuh thu ti Moses in ziang a thei kei cu si lo maw? Kum 400 sal nan tannak ihsin luattertu men ka si a thlam ka si ti. Cu ruangah ziang a ti? Tik cu caan a kim tik le Pathian in keimah vek runtu le hruaitu a lo pek ding i cumi cu zawite sin fa si ding nanmah Israel tefa sung ihsin a lo pek le ding so khaw tiah Moses raurin Jesuh ratnak ding thu hi a rak sim ciami a si. Pathian mi sunglawi seh. In thlun u cu ruangah kan rundamnak cu Bible ca hmuahhmuah i tumtami le sim sungmi a si. Pathian mi sunglawi seh. Ziaruah kan rundamnak cu maksak tuk. Bible ca hmuahhmuah i tumtami le a rak sim sungmi hle a si ruah kum rei tuk Pathian in a rak tuang tim so kho ka timi si. Thaisun ah ka ron zir bet ding i curuangah tu pakhat te kan ron um cu Hebrew bung nih ṭheh ka duh ruangah kha ka ron bet thlang ding. Hrinsal timi te kan ron zoh ding kha. In thlu kan zaten Jesuh cu Pathian fa kan si theinak dingah minung ah a can a ṭul i kha fiang ti. Cuti a si ahcun leilung sem hlan ihsin Pathian in minung rundam ding cun taksa a lak ve ding thu sim zo ti. O khami ta ka ron be ding kha ro lo canga nak kha Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi leithar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cunak in Cathianghlim in hmun khat khat ah maw Pathian milai hi ziangso a si i na saherh ringring, mihring tak kho hi ziangso a si i a zawn na ruah, vancungmi hnak i niam deuh ah caan tawite sung na tuah. In thilung an zaten sunlawinak le upatnak lukhuh na khumter i kha asile Jesuh cu Pathian fapa neih sun ti kha in thlunu sikhal sehla Pathian in caan tawite sung cu vancungmi hnak i niam deuh ah a ret kha zo kha Jesuh kha ti ziang ruangah a ret ti le Jesuh cu ziang sung ti le caan tawite sung kha zonak i niam deuh ah kha caan tawite sung kha vancungmi nak i nakin niam deuh ah ti a sullam cu ziang so ti le kha in thlun zaten in thlun u sual man cu thihnak a si. Asile dan cu Pathian vancungmi hmangin Moses hnen a pek ti in thlun u Jesuh kha dan hnuai ah a piang. Ziang hnuai ah vancungmi hmanh kha dan uk lo ti Moses dan in ti. Asinain Jesuh cu ziang dan hnuai ah cam khat te cu a rak suak. Ziang ruangah dan hnuai ummi nangmah le keimah kha luatter i Pathian fa i kan sansal theinak dingah le a fapa neih sun cu unau rual tampi lak i upa bik a si theinak dingah caan tawite sung cu vancungmi hnak i niam deuh ah na ret a si. Na ret hai si lo, na ret ti cu singular ka ti kha maw? Curuangah Bible ca theih ṭul ka timi kha si kha lo. Caan tawite sung cu ziang a ti ti le vancungmi nak i niam deuh ah na ret a si ti kha kan ron bet ding. In thlun ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah a ti kha vancungmi nak hi niam deuh na ret ti ti kha caan tawite sung sunlawinak le upatnak lukhu na khumter i ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah a si. In thlun u Pathian in minung cu ziang hmuahhmuah uktu ah a tuah ti a si. Asile minung a timi kha zau se thlang Jesuh in thlun u kan zaten. Cu ruangah thil ziangkim hi Jesuh i uknak hnuai ah Pathian in a ret ding. Hallelujah. Jesuh sung i kan um le ziang a uknak kan ṭawm ve ding i vancungmi hman kha kanmah uknak hnuai ah um dingmi an si. Vancungmi hman Pathian fa ti ko an si dah lo a timi si. Curuah minung kan sunlawi zia ti curuangah khan an zoh lo kha ziang hmuahhmuah timi sungah hin ziang tinkim a tel a si ka in thlun u si kal sehla atu ahcun minung hi ziang hmuahhmuah uktu a si ti kan hmu hrih lo kha a fiang maw? Nang le kei ziang hmuahhmuah kan uk thei maw? In thlun u ziang hmuahhmuah sim lo kan mit hman kan uk thei lo. Na mit hman ziang nazi pakhat sung khale ngiau deuh ring ring si kha. Tura minung in ziang ati ziang ziang hmuahhmuah kan uk thei hrih lo. Atu cu thihnak khalin in uk lai fiang maw? Riahsiannak khalin in uk thei lai, mangbangnak khalin in uk thei lai. Thinphang hlah ti khal ziang operasi lu nu nu phan lo chi si lo ra. Tu Kawlram hrawng i man lo bik tong tong kam cu na thinphang hlah ti si. Thinphang hlah ti khal ziang zan i phung pheng phuan hnu cu ziang sa sa phang lo um ke si lo maw? Curuangah Adam kha cu minung rak ti hmaisa mi maw? Minung hmaisa bik Adam a si. Pathian in ziang thu ziang thu a rak pek sersiam mi maw a tlun i thuneihnak cu cu sual ruang a thlau ti. Cumi Adam i a thlaumi pek sal ding in Adam neta Jesuh Pathian in minung ah a cangter ruangah cu a cangmi minung cu Jesuh si fiang ti. Cumi cu cam khat sung te cu vancungmi nak i niam deuh dan hnuai ah a piang fiang maw? Cumi cu ziang ruangah ti le dan i ukmi pawl kan ni kha Pathian fa i cangter sal ding le ziangkim uk thei sal ding i rundam rundam ti cu sinak kel i ret sal ding in Bawipa i tumtahmi a si a timi si kha ka ron siar ding a ṭha tuk. Hi ti ka au cing khali na theng cuang lo si le cu thei ve nawn hlah maw? Kha zalo kan ser bet ding. Hi kan dungah champhai tla ka zile pastor pakhat in si a peng si lo ding e ti sa ten va siar sala ka ti sia re kar khat hnuah i ron biak i Bible i sim mi cu si ko nan pom a va har deuh lai ve ti. A si ti a si lo ti kan ruah zo mi si a si ti har tuk cu. Kha cang kuanak maw? In thlun u. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah mi hmuahhmuah ai ah a thihnak ding hrangah amah cu caan tawite sung vancungmi hna khi niam deuh ah tuah a si ti kan hmu. A fiang kho lo maw? Hrilhfiah ciamco ṭul maw? Lai ṭong a si hi. Lai ṭong Lai ca kha Lai pa in ka lo zirh. A cu mi kha na feng cuang lo le cu ṭong hriat lo a cang si mai. Kan i cu minung kan ti tikah kan ruat lo ruang si fiang ti. Cu ruang ziang ti minung cu caan tawite sung vancungmi nak hi niam deuh ah na ret ti cu khoi tawk a famkim Jesuh ah ti. Cu ruangah Jesuh cu cangkhuanak ah ziang a ti. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah ziang a ti mi hmuahhmuah ai i a thihnak ding hrangah amah cu kha caan tawite sung vancungmi nak hi niam deuh ah a ret ti cu nang le kei si loin Jesuh kha nang le kei Pathian fa kan si sal theinak dingah caan tawite sung fian a kan rel si le ziang kum 30 sung fiang maw dan hnuai ah a rak piang ve a timi si. Zeruangah dan i ukmi pawl kan nih kha luatter i Pathian fa i cangter dingah timi si. Kha ka ron bet ding. Caan cu liam hlawh lo minute 15 tang. Caan liam a ton khal kha ṭha ko. Ziangah tile ka Pathian thu kan tui tinak si. In thlun in thlun kan zaten. Cule cuti i thihnak a tuar ruangah atu ahcun sunlawinak le upatnak lukhuh khum in kan hmu. A fiang maw? Caan tawite sung khat i vancungmi nan ah niam a tuar i kan thihnak ding ai aw a thi ti. Cumi hnu an thlun zaten thihnak ne in thlan ne in a tho sal i atu cu Pathian in sunlawinak muahmuah a khumter thlang kha fiang ti. Cu ruangah caan tawite sung lawng kan nih Pathian fa cangter dingah cumi cia cu kan ron zoh ding i kha zoh lo tui ka ron simmi tak kha zoh hmanh u. Cu ruangah ziang a ti ti le caan tawite sung kha ti vancungmi hna nak niam den a ret in thun kan zaten kan ai aw ah a thi i kha kan ai aw ah ziang a ti a thi ti ti kan ai aw ah a thi i a tho sal ka ti men ke. Cu ti a si ahcun zoh lo kan ai aw ah thi a tho sal cu ruangah Khrih thawhsalnak ah zoh lo Khrih i thawhsalnak ah Khrih i thawhsalnak ah in thul kan zaten Khrih i thawhsalnak ah hrinsalmi kan si. Ziang kan si? Kha hrinsalmi kan si ti khami te kha tu hi kan tuisun in kan thutawpnak si seh la. Khan zoh lo. Mi muahmuah kha Adam i hrin kan si ti. Hi mi zuk hi kan dung ka rat hmaisa lai ka ro zuk sak rero mi kha si. Sual man cu ziang si? Thihnak kha mi hmuahhmuah ti. Asile mi hmuahhmuah kan thihnak ai thi dingah caan tawite sung cu ziang ti vancungmi nak hi niam deuh ah a ret i dan tuahtu kha dan hnuai ah a piang. Fiang thiam maw? Sual man thihnak ti tu kha sual man thihnak timi hnuai ah a piang. Hi mi te hi ka ron bet ta ding cu mi tak cu zoh lo. Jesuh thinglamtah a thi ah khan a kehlam i a vorhlam khen ve mi an um ti. Cu ruangah pakhat in ziang a ti Pathian fa na si le nangmah le nangmah khal rundam aw la kan i khal in rundam aw a ti ngai hman pakhat sawn in tongmi a mawi zia hi ka rual Pathian hman na ṭih lo maw si a ti. Mizo ṭong ah khan ziang a ti Pathian meuh pawh i hlau lo em ni ti. In thlun u a vorh lam i khen behmi pa in Jesuh kha Pathian a si a thei. Na fiang maw? Ka rual Pathian na ṭih lo maw ti cu ziang minung a si lo so kho fiang thiam maw? A ṭong ka duh zetmi cu ziang a ti ti le tui ni ah hin a ti a bang rep omi thuṭhennak tangah kan um a ti. In thlun u a bang repmi thuṭhennak cu sual man cu thihnak Na fiang maw? Vanram khen mi pa in ziang a ti? Minung le Pathian hi sual man thihnak timi dan hnuai ah kan um tlang a si hi a fiang maw? Nang le kei cu kan thih ding cu kan sual ruangah a si anih cu aw Pathian a si sualnak ziang hman a nei lo khami kha si ka sim duhmi Pathian a si nain caan tawite sung cu ziang vancungmi nak hmanh i niam deuh dan hnuai ah sual man thihnak dan hnuai ah rak piang i voi khat thi ding ah ruat a si i khai thlun u. Cu ruangah Jesuh i thihnak ah mi muahmuah Pathian in thu in ṭhen ding. Hallelujah. In thulung zaten mi muahmuah thihnak ding ai ah mi pakhat a thi. A thihnak ah mi muahmuah kan tel ve. Thinglamtah zo si nan ti ringring a buai thlak tuk si lo. Thinglamtah zo a thi mi muahmuah in thlun kan nih cu Jesuh lawng kan thihter i kanmah hi kan nung tuk i Jesuh lawng a thi lo. Zo thi? Theih cu cu zo nan thihter? Nang te na nung ring ri hi a buai thlak zet. In thlun u mithi cu thlan ah an phum i an to nawn lo. Zo so to theo. Zo so rel sio ciam chau. Cho tu tum cu Jesuh thi kan zir ding si cu. Laimi kan zirok i dik mi lo si ziang a thihnak ah kan thi. A phumnak ah phum in kom a thawhsalnak ah kan tho sal ti ring. Na thawhsal mi hi a piatana bik. In thlun u ka pi a thi i kan phum i tuni tiang tho nawn lo. Kan nih hmuah ziang tho cing. In thlun u cu ruangah piangthar kan tho a ri ring si hi. Bible ah khati a ngan lo. A ngan lo ka ti nan zum zuang zik lo ka ron siar ta ke. Kan zirok dan hi a fum fe lo tuk ruangah san cu cep nan nit nga te deuh kha zo lo. Rom bung ruk kan lak themi si kha maw? Kha himi hi a dik lo the in el theu ruangah ka ron siar ding. Rom bung ruk cang li maw? In thlun kan zaten baptisma kan lak tikah amah thawn phummi kan si i a thihnak ah khal kan ṭawm ve. Cuvek thotho in pai sunlawinak huham in Khrih kha thihnak ihsin a thawhter bangin kannih khal a thar in kan nung ding. Kan tho ding ti tel maw? Ziang Jesuh Khrih a thawh sal i nun thar a neih vekin kannih kha thawh lam a tel lo. Kan cu a thihnak ah phumnak ah thawhnak ah mah la la tho. Hi tui tumi kan zir ding si cu khami hnu i thawh sal a ngan khal le ziang nun thar hler a si ding. Kan nih cu phummi kan thoter ring ring ruangah pianthar hnu khal le ziang nun hlunpi tho ring ring pia tana tam tuk na tuahmi si. Malaysia kum thum pastor ka tuan voi khat cu mithi ka vui sungkai bulu thlan ah khan ani mithi kha le palik i UN hrawng i timtuah kha rei tuk i kan ritnak na tlai deuh ruangah nazi pakhat khawn pi thawn ang hlum pi thawn ka rak hngak ring ring rei tuk ka thlan thawn ka bang tuk i a rak thleng cia kha ka vui ka vui ṭheh cia in ka bang tuk kha angki ka phoi a thlang i thlanmual ah ka to i ka cawl i ka to i ka van zoh cu kanmah Laimi thotho si. Kum 20 hluan hrawng te rak thi si zu in i rak thi kha si cu. Cucu a rualpi nan se herh tuk i hlum te kha ziang ziang na kha ziang song na si hlah e zu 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 ne in themi zu hlum ko ziang song si sa thain song khami kha an ret cu lang thum lai an ngan rual khop ten rak thua a thlan par an ret for khat kha kang lo a sin khal ong lo ziang in thei nawn lo a thi san zo a fiang mo cu a tho sal lo tu ni tiang in thlo kan nih cu kan thi lo ruangah Kan in thei ringring lai. Mithi an to dah lo. Cura Paul in ziang a ti. Nitin te kan thi. Na fiang maw? Khrih thawn kan thi tlang ti. Ka minung hlun muahmuah. Curuangah himi si cu. Curuangah kan rual pan ziang a ti ti le khampat pa tla ti. A tho a ring ring i thawh at a hmang tuk ti. Zan lai hin a tho i phailhai a lak i ti kong ka va veh ding a ti a feh ring ti. Nam tla hi a lak i ruak a sat ding ti ring ring. A fale an mang bang tuk a ti. Curuangah a fale pawl kha hleh cia in a pa kiltu pakhat hi an ret ring ring. Zan khat cu ruah a sur i lungfim takin a tho ti. A fapan kha kai u kai u tho sal kha. A zun thawh tum khal kha tho an ruat thlang pan te tho a ring ring kha kai u kai u a ti. A fapan ka pa i to a ti itter ti. Ka tho a lo a ti khale ana kan thei ciang em i to a ti. Ka lung a fim a ti khale khan zan dang khale a fim na ti fim cuang lo te itter tho. Ka lung a fim zan dang ve ka si lo ka zun ka thaw ding a fim lo ciang te itter tho tho. Ti da thei lo a zun a thlau ti. In thlun thaw at hmang tuk cu an fim sun khala min an zum lo. Kan cu thinglam ta zo kan thiter. Jesuh lo lo nan thiter hi a poi ka ti dan cu. Paul in ziang a ti ka minung hlun muahmuah cross ah a thi khen ben kum zo ti sikhal sela ka nung in thlo tui nung mi hi keimah ka si nawn lo i ka sungah mithar Khrih a nung zo kha na fiang maw? Cun himi te ka ron zoh ding kha ron zoh lo in thlun za ten cu ruangah Adam i sual i hrin mi hmuahhmuah Jesuh ah an thi i catuan deih thlan ah a phum zo kha na fiang ti. Cuti a si le Jesuh i thi kha Pathian in ziang tin a siar? Aw, mi hmuahhmuah an thi a ti ti. Cuti a si ahcun Adam i sual hrin na sinak hmuahhmuah khoi na um nawn lo. Pathian ah thiam maw? Adam i sual hrin kan sinak hmuahhmuah cu Pathian ah, Pathian thinlung ah a um nawn lo i Jesuh nak luangmi thisen in a kholfai ṭheh za ruangah zoi thinlung ah na va thar hmaisa. Pathian thinlung ah na thar hmaisa kha in thlun kan zaten thlung hlun lai ah cun kum hlun ah an sual an phuang i an mai thinlung ah mi fel ah an ruat aw. Kum ziat dai cun kum khat a dai an tuah sal ti sual an tuah pawl an thinlung ah ziang um sal misual ka si fiang maw? Kum hlun paoh le thlah la la si lo maw? Kum thar le thar, kum hlun le thlah cu ti ring in thlun cu ruangah thukam hlun rundamnak cu kum khat vial a daih kha a fiang maw? Cu le tui kan co dingmi cu ziang rundamnak ṭha sawn a si ahcun ran thisen si nawn loin Khrih thisen cun ziang zat daih ding? Kum khua. Hallelujah. Ziang ruang a ṭha sawn nan co nan si lo maw? Kum khat daih vial ah kir sal nan tum tiah Hebru cangan tun a zirhmi si ka timi si. Pathian min thangṭhat um seh. Jesuh nak luang thisen in kholfai ṭheh ti kai thul ngon zaten cu ruangah Jesuh cu thihnak in a tho sal i Mary Magdalene thawn an tong aw kha a nun sungah unau ka nei lo ti ti tui ka simmi hi Johan bung 20 cang hlei si rih maw? Cu cia le Mary Magdalene in hmuan kil tuah ruat cu cu le ve ten a pom in thlonu Jesuh in Mary in pom a hlah, tuini tiang pa hnenah ka feh rih lo kha. Zei hnen a ti? Pa hnenah ka feh rih lo ti ti in thlunu an zaten va feh awla ka unau pawl hnenah kha ziang a ti? Oh, a hlan ah cun ka dungthlun tu ti theu ti atu ziang tin ko zau va feh awla ka unau pawl hnenah va si maw ti in thlun kan zaten nan pa a simi ka pa, nan Pathian a simi ka Pathian hnenah ka feh ding kha. Ziang mi bang zau ti le Jesuh le kan nih kan bang aw cek ci thlang. Ziang ruangah Adam hrin kan sinak muahmuah cross ah A thipi zam i catuan daih lang lo na phum i pai thinlung i kan sual cia hmuahhmuah a kholh fai ṭheh ruangah in thinlung kan zaten Jesuh khal thlarau i hrin kannih khal thlarau i hrin. Cu ruangah Jesuh cu unau rual tampi lakah kan upa bik a si. Hallelujah! Cucu catuan a daih. Pathian sunglawi seh. Anih cu thlarau hrin ti Adam i hrin kan sinak a cem zo ruangah Jesuh i thosalnak ah thlarau i hrin kan si ve ruangah cumi a zumtu paoh cu Pathian fa min sinah thlarau in pek i cui thlarau a neitu paohpaoh cu Pathian fa ti kon si ruangah Jesuh cu unau rual tampi lakah kan upa bik a si zo a si. Hallelujah! Jesuh misual mi man kha ka unau ti ko an ning a zak lo a ti. In thlo Jesuh hman in ka fa ti kawh hi a ning a zah lo ahcun ka piangthar ti sim cu ka ning a zak lo. Pathian sunglawi seh. O khami ta kha Hebrew bung nih ka siar ding kha zau a mawi dan cu kha Caang hranak kan thleng ti. Kha an thlulung zaten minung tampi in Pathian sunlawinak an co thei ve nak dingah ziang zongza a tuahtu le a nungtertu Pathian in harsat tuarnak sungin Jesuh kha mi famkim i a tuah cu a dikmi a si. Ziangahtile Jesuh cu rundamnak ah anmah a hruai haitu a si. Amah in minung pawl cu an sualnak in a tlengfai i amah le a tlenfaimi hmuahhmuah in pa pakhat an nei tlang a si. Hallelujah! Amah Jesuh le ziang a ti? A tlenfaimi hmuahhmuah in pa pakhat lawng an nei thlang. Jesuh i pa khal kan pa, Jesuh i Pathian kan Pathian. Cu ruangah Jesuh cu kan unau a si, unau rual tampi lakah upa bik anih kha thlarau hrin kan nih khal. Cu ruangah ziangah saw rundamnak ṭha sawn nan co hnu ah si lo maw? Khi lam cu nan buai lai a timi si. Pathian sunglawi seh. Kha sama yang zangfah ten ha ha kha Bible na van rel ta la maw? Kha ka ron bet ding maw? Ha kha Bible khan a fiang deuhmi pakhat um ruangah kha in thlun kon zaten. Cu ti a si ruangah Jesuh in annih pawl cu ka unau ti i kawh dingah an ning a zak lo. Hallelujah! Cu ruangah Jesuh in ziang a ti? Ka unau ti kawh dingah hin a ning hi a zak hrim hrim lo ti si cu. Amah Jesuh man in ṭuan peng thang cu ka unau a si ti kawh ning za lo ahcun ziang Pathian fa ka si ti cu ka ning a zak lo reng ti kha Hebrew ah fiang tuk in bung hnih simmi si. O kha caan a cam ruangah sama iang ron siar ding i sile zan ah kan pe leh ding. Na rel ta la maw cang hra in ngai ding maw? Aw kha ka lungawi kha ti kha mi a si. Zeizong za a ser i a zohkhenhtu Pathian nih fa tampi phakter awkah timi fa tampi ti kha Falam Bible a tel lo ruang ka run siarter mi si. Thiam maw? Ziang zong za a sersiamtu Pathian in si lo maw? A sunlawinak sungah ziang a ti fa tampi Aw, thlenter dingah Pathian nih a Fapa Jesuh cu harsat tuarnak in mi famkim i a retmi cu a dikmi hrim a si, a ti. Halkha Bible ah ziang a ti ti le amah nih cun mi tampi kha khamhnak a phakpi hna. Khamhnak a phakpi mi hna le a khamhtu hna minung nih khan pa pakhat lawng an nei, a ti. In thlun u, sual ngaidamnak in tuahsaktu Jesuh le ngaidammi in pa pakhat lawng kan nei. Hallelujah. Kha ngai man cu ruangah Jesuh in ziang a ti? Thinglamtah a thlen hlan ah Jesuh in ziang tik hmanh ah Pathian khi ka Pathian ti dah lo so kho. Thinglamtah thlen hlan sung poah siang tin a kau. Ka pa ti ringring ti. Thinglamtah thlen cia le ka Pathian, ka Pathian ziang ah so in tansan. Cu cia le kan ai-aw a au i a thi tho sal. A tho sal nun in ṭawm ruangah ti. Cu cia le ziang ah ti thlang. Nan pa a simi ka pa. Nan Pathian simi ka Pathian. Cu ruangah Jesuh kha thlarau hrin, kan nih kha thlarau i hrin salmi kan si ruangah cui a fapa neih sun cu unau rual tampi lakah upa bik ah a cang zo. Cumi cang ding cu leilung sem hlan ihsin Pathian nih rak tumtah ciami a si. Jesuh ah a famkim a si. Cui a famkimmi a cotu kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Ka bet ta ke pakhat te. In thlun kan zaten. Genesis in Malakhi tiangah a rat ding thu an thei. Kha. Ziang si? An thei. An hmu man maw? Hmu ban lo ti. Kha asile Bible na ṭhen thiam na ding ah maw? Asile in thlun kan zaten Mathai in Johan ah an rak hmu. Asinain an nei ban lo. Kha. A fiang maw? An hmu ti. Ziang an ziang ban lo ka ti. A kiang an um thei ti. A sangkar min ei thei ti. An nei ban lo. In thlun u, a hmutu le a thluntu kan si lo nain a neitu kan si. Hallelujah. Ziami sunglawi deuh. Genesis in Malakhi a theitu nakin si lo maw? A hmutu an van ṭha sawn lai. A hmutu nakin a neitu kan si hi. Ziang tluk mi van ṭha le rundamnak maksak so nan co si lo maw? Cumi co sin ziangah so Judaism lam ah cun kir nan duh. Si lo maw? Thlunghlun ah cun ziangah so kir sal nan duh. A ṭha sawn so kho nan co ti kha Hebrew bung hrinnak si. Kan za tara Bawipa tlawn chuah sak seh. Thla kan cam ding. Duhdawtnak khat kan Pathian leilung na sem hlan ihsin a maksak zetmi rundamnak na rak timtuah ciami kha nangmai tumtahmi tik cu caan a kim tikah Fapa Jesuh Khrih ah in ṭhehsak i sual i hrin zomi kha thlarau ah hrin salmi ah Bawipa nang in tuah i thosal nun in ṭawm i vancungmi hmanh i an co ban lomi Pathian fa ti kawh kan si hi sunglawi kan ti na hmin kan lo thangṭhat. Kan theihmi thu hlan lungawinak thar in thlen hram seh. Kan theihmi na thun ruahsannak thar in pek hram seh. Leilung i vansiat kan ton caan, leilung i mifarah kan si ruang i kan thin a nau caan ah siseh, Bawipa kan comi rundamnak sunlawi zia in theihter sal in leilung ah mi vanṭha kan sinak kha in theihter sal aw la cumi ah leilung ah lungawi te caan hmangtu kan si theinak dingah famkim lo tak i kan zirawkmi tlawn suahsak hram aw. In kilkhawi zonak par ah kan lung a awi, a lang tein kan cawl ding. Zan caan ah nangmah thangṭhat theinak caan ṭha in pe le hram aw. Jesuh na hmin lungawi thla kan cam ka Pathian. Amen. Kan lung a awi, Bawipa lo thla suah seh.